Sidroe guna, hana that kupatéh meunyoe ureuëng Aceh beutôi-beutôi beungéh geuh keu Sumatera Utara gara-gara dicok peuet boh pulo di Aceh Singkil. Pura-pura beungéh sagai nyan. Peuleumah beungéh, ha? Ka seuwenang-wenang lah, hana iboh yum lah, lawan lah. Action sagai nyan. Karena keunyataan jih ka meuploh-ploh thon ureuëng Aceh bagian jak peumaju ekonomi Sumatera Utara, bagian jok peue-peue nyang na keu Sumatera Utara. Ha? Kiban kon, asai ka Sabtu Minggu, uroe pre, uroe raya, meuron-ron ureuëng Aceh jak u Medan keudeh, jak peumaju ekonomi Medan, Sumatera Utara. Ha? Nyang rata hotel, rata mall, ureuëng Aceh dum. Ha, ubé na péng Aceh ba keudeh Sumatera Utara. Nyang meunan cit perusahaan-perusahaan, ha, perkebunan pertambangan nyang na di Aceh, ibuka kanto i Medan, disetor pajak bak kanto pajak Medan. Watée dibagi hasil pajak lé pemerintah pusat, ijok keu Sumatera Utara karena dianggap pendapatan pajak dari Sumatera Utara, padahai keubon ngon tambang di Aceh. Ha? Nyang leubeh paloe lom ureuëng Aceh. Pakek moto plat BK dum. Keu that jai moto plat BK. Tiep thon ratusan miliar ureuëng Aceh geubayeue pajak keudeh Sumatera Utara. Ha? Jak jok keu PAD Sumatera Utara untuk ibangun Sumatera Utara. Péng ureuëng Aceh bangun Sumatera Utara. Man kiban cara tapeugah beungéh teuh keu Sumatera Utara karena keunyataan jih geutanyoe nyang peumaju Sumatera Utara, geutanyoe nyang jok péng keu Sumatera Utara nyan. Ha, jinoe meunyoe beutôi beungéh ci buktikan. Ubé na nyang plat BK nyan, peugöt aksi massal balek nama menjadi BL, sehingga pajak jih dibayar keu pemerintah Aceh. Nyan ban rakan meutuwah.